Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Napiniyat tanakan na gupiyagil mo anak na ginangkon asalam akalilintad na kapipiyagin na banyod na mambagin sa dunya sampai sa alungan amore. Panggulalang ko na isa maranaw na si ami ko niya di palilay lang o di na di ikukurmat ko si rano to ak buyo na mamakin. Ako sa si rano to ang mga raga gusto manguda di ko na di makaplalambu sa tadman na guda pata ero di pakadaan. Espesyal perindarinawang koron. Naamay ko rin ayag na kalidin di nga koron na mataragin din ito ada komendere no ba komendo dua kaso din na so di ko karawi baka papakalambus sa rata ginawa nga. Benar energi na ka udah busuran na kan natundog gawa kan na mardiragam pamana iyo bani mapamanag sumang udah pendiri kaya mata na benar na pimpira si patang ko na malamas ang tangan kan na ditetago dia sa suara ko pamikira ka na pamana ba pamana ibarat sa stang nabulimpas o di kang ginausing na nabasarig sa okay si sobang sa abarakan kating kape. Saban yun na tatangkay sa sudi kasabab ko tanto ko din ararago na sa wasalam. Kadiri
sekal siksa sauni ikararan hunakun kesokat terawang mangudep inderi day bakin sebakirang yang inawaita
ada budawangku ni karena saya kena robisu Rano na suri kami ginawain kaya pumanang benar kaya betasak bentar kakang ini saluni kaya suri kaya pagkilang inang daulan lagi ini betasari na gile udah suran nakan waktu yang inawa ita aku meyak ya anauman pagarin ragam mane bekomi pandangan kakarin di makau kaya kau asaran yang pikirakan nadia ilahi kada mana nasi ini sekarang kena wabulada bermadu rasulaga dami tabu Nasa akin
di depan amangku sekali kawan dan mau dapin di salah kawan dia semua pun saya ko sa kenam layu nang benar ko kapatudai pamayo bingkaran ano datang pamayo bingkaran